Reprezentante Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, João Rodrigues, hato'o agradesimentu ne'e bainhira partisipa Kampeonatu Nasionál Atletizmu 2025 ne'ebé realiza iha Estádiu Café Ermera, Gleno, foin lalais ne'e. Hafoin termina Kampeonatu Nasionál refere, reprezentante Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura lori ministériu nia naran hato'o agradesimentu ba federasaun tanba konsege realiza ona eventu tuir kondisaun ne'ebé mak iha. Ba ita-nia atividade kampeonatu nasionál ne'e, ita ba senior ne'ebé iha fokus liu ba tanba ne'e mak agradese ba federasaun, diretu organizadór, mezmu ke situasaun ho ita-nia fasilidades ne'ebé limitadu, ne'ebé ita konsege hala'o, i konsege duni hetan selesaun ba modalidades liu atletizmu, ba 100 metros, 200 metros, 800 metros, 1500 no 3000, salto em comprimento, salto comprimento vertical, ne'ebé atleta ita iha, agora fali, no sei, lançamento peso. Ne'ebé ita iha modalidade, pelumenus selesaun ba ita-nia atleta sira ba reprezenta Timor husi CPLP. Hein katak iha tempu besik mai, ita sei mai hamutuk fali federasaun, treinadór nasionál, apoiu husi parte governu nian, ita bele halo preparasaun daudaun kona-ba TC, ba ita-nia atleta ne'ebé prepara ba Jogus CPLP iha Dili. Ne'ebé, husi parte entidade, sei katak iha tempu besik mós, ita la'ós treinu ita-nian, maibé posibilidade, tarde liu, inísiu, meados de junho, ita bele bá uza natar tan iha Dili para bele abitua ita-nia atleta sira uza natar tan para kompetisaun. Durante Kampeonatu Nasionál la'o, partisipa husi atleta sira ne'ebé mai husi munisípiu 13, no kada munisípiu ida envolve ema na'in lima, kompostu husi atleta na'in haat, juveníl na'in rua, júnior na'in rua, no treinadór na'in ida. Partisipa iha enserramentu Kampeonatu Nasionál ne'e mai husi reprezentante Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, Komité Paralímpiku Nasionál Timor-Leste, Konfederasaun Desportu Timor-Leste, konvidadus, estudantes no atleta sira. David Gonçalves, GMN.